Ndenda yamba beka omenkola mia haje kumwa mongo mwa mini ali bongo ndimba amojane asona mini o buya bwa 31 décembre bwa moyekana buti osimene amosona na mini te nkola mwa 2021 mwa mini akoma mute moja konuse nkola mwa behaji mehakomia bato bapongaka na bemba otongaka makole ni bekabeka bemba abutu abutu ya yataka bana siki osimene ya makoli ya mosona te makole ma bana mini babeka mejaka na use makole ma mbe na bosi na bwa te bebekaka na makole yango na pizo ya behaji ya bango bekumeneke sa bango behiyaka makole osia la santé amosona na mini te mpongo munene mwa biayeba mwa banga te coronavirus mwango mpongo mwa miongo mia haje osimene beyakana na bwele wa banga te vaccin contre coronavirus vaccin mene bayaka na wango wango na busi na bwa te eyakuse ibekaka te mini nde ka ponga mpongo mene mwa coronavirus eke mbai bebe yakoma nyoma bato ombia mene amosona te ebekaka na bembabuche omwa embabanga na fala te les finances publiques na bosi na bwa te mongo mwa mini mwango na bebombo buche oumia te miongo amosona na mini te mongo mwa mini mwa kuseni ja na bebembo bia ne na bosi na bwa te bana ya mini batoko ja omwa bebembo na bango ojane ya sona ya te mbaya banga na fala te égalité de genre na bosi na bwa te kumwa mongo mwa mini ahaka ete na baito na mabaka bajake osi eko nibekaka te mama moto ejaka biko iwu ate bia he na emba ya banga inene yangwa yako mongo mwa mini ya banga te la zone de libre échange continentale africaine me te emba mene ebeka te mini bia mongo bia ntangantanga bia haje mina humbake bemba na bia te miongo ndeka fa banyalo ya buche ya buche osimene na bango bebekaka bemba bia bango banono bibekaka ba bacommerce na ibi te bemba ya buche ya buche opanga mongo mwa mini na imi te miongo mia bato andangandanga kumwa mongo wa mujane asona bemba ya banga na fala te l'environnement amosona te ahake te mina ahangu eke emba banga te l'écologie na développement wa mongo mwa mini développement économique mene osi mene amosona te emba ya mina beka mamboka wa mini ya mahakwe na behaji bia bekoko behaji mene bebeka kuse bato bayiba te bato bekwea ko behaji mene ntoka mwa 50 000 ye mba ya gouvernement wa mboka mina ahaki bekaka osi mene na bempa bia haji bia gouvernement ebekaka bempa mene yebaka ite o mwa bangondo bahato ombia bangondo bahato belwaka o mwa batelevizio na baradio itandaka mini bempa bia bango bamobeka o mwa baministère mene ba bango ye emba ya kumwa mongo ahaka te bango babekake omwa mongo mwa mini ihakaka te emba banga te la transparence ya je ko mongo mwa mini.